الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. العائق الثالث الشيطان، ثم عليك يا أخي بمحاربة الشيطان وقهره، وذلك لخصلتين، إحداهما أنه عدو مضل مبين، ولا مطمع فيه لمصالحة وإبقاء عليك، بل لا يقنعه إلا هلاكك أصلا، فلا وجه إذن للأمن من مثل هذا العدو والغفلة عنه. وتأمل آيتين من كتاب الله تعالى، إحداهما قوله تعالى: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. والثانية قوله تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. وهذا أقصى التحذير وغايته. والخصلة الثانية أنه مجبول على عداوتك ومنتصب أبدا لمحاربتك، فهو آناء الليل وأطراف النهار يرميك بسهامه وأنت غافل عنه، فكيف يكون الحال؟ ثم وقعت معك نكتة أخرى، وهي أنك في عبادة الله تعالى ودعوة الخلق إلى باب الله سبحانه بفعلك وقولك، وهذا ضد صنيع الشيطان وهمته ومراده وحرفته، فصرت كأنك قمت وشددت وسطك لتغايظ الشيطان وتكايده وتناقضه، فهو أيضا يشد وسطه ليعاديك ويقاتلك ويماكرك حتى يفسد والعياذ بالله عليك شأنك، بل حتى يهلكك رأسا، إذ لا يأمن من جانبك بعد، فإنه الذي يسيء ويقصد بالهلاك إلى من لا يغايظه ولا يناقضه، بل يصادقه ويوافقه، كالكفار أهل الرغبة في بعض الأحوال، فكيف قصده لمن قام لمغايظته وتجرد لمناقضته؟ فله إذن مع سائر الناس عداوة عامة، ومعك أيها المجتهد في العبادة والعلم عداوة خاصة. وإن أمرك له لمهم، ومعه عليك أعوان أشدها عليك نفسك وهواك، وله أسباب ومداخل وأبواب أنت عنها غافل. Bermula penghalang kita dari melaksanakan firman Allah, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Yang ketiga penghalang kita adalah hantu. Kemudian lazimi olehmu, wahai saudaraku seagama, dengan berperang dengan syaitan dan mengalahkannya. Yang demikian itu karena dua perkara. Pertama, bahwa syaitan itu musuh kita yang menyesatkan kita terang-terangan. Dan tidak ada harapan pada syaitan itu untuk dibawa berdamai atau membiarkan atas pekerjaan kita beribadah. Bahkan tidak cukup akan syaitan, kecuali kada puas syaitan kecuali engkau itu binasa sama sekali. Maka tidak ada jalannya lah untuk kita itu merasa aman daripada musuh ini dan lengah daripada musuh ini. Coba sama-sama kita pikirkan dua ayat dari Al-Quran. Pertama, firman Allah, "ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين." Bukankah aku perintah akan kamu, ألم أعهد، ألم آمر. Apakah tidak aku perintah kamu, يا بني آدم, wahai Bani Adam, ألا تعبدوا الشيطان, janganlah kamu menyembah hantu. إنه, bahwa hantu itu, لكم عدو مبين, khusus bagi kamu, لكم, khusus. Bagi kamu aduwwun mubin, musuh nang nyata. Kalu urang tagawian lah ilmu lawan baibadat, itu musuh nang khusus bagi hantu. Kalu urang gawiannya kada nuntut ilmu, maajar kada, balajar kada, baibadat tapangalar jua, itu musuh umum bagi setan. Musuh jua, tapi umum. Kalu urang nang gawiannya menuntut ilmu, wa imma balajar, wa imma maajar, lawan baibadat, nah ini musuh nang khassah. Musuh nang istimewa lawan setan ini. Lah? Dalam ayat Quran nang sudah rancak kita bacakan itu, "Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan." Ya, ada jua kalu musuhnya. Nah, jadi kepada urang nang lain mintu jua, apalagi ayat ini pulang ada, "Innahu lakum." Lakum badahulu lakum tah. Aduwwun mubin. Ya lah, hanya khusus kalu tah. Khusus ikam musuhnya. Maka musuh ini kita kada melihat. Pian nang tuha-tuha bisa lah melihat hantu. Bisa, bisa, bisa. Jadi setan ni melihat lawan kita. Kita kada melihat lawan inya. Lamun secara akal, secara pemikiran biasa, kalau bakalahi musuh melihat kita, kita kada melihat, kalah, kalah. Nah, mun secara pikiran kita kalah. Cuma urang nang nyata-nyata kalah ini bukah ya lawan nang malihat lawan hantu. Nang malihat lawan hantu siapa pulang? Hantu kada malihat lawan inya. Siapa urangnya? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Nah, jadi biar kita, biar hantu melawan Tuhan, wanilah inya lawan Tuhan. Ujar Tuhan, "Inna kaida syaitan kana dhaifa." Tipu dayanya setan itu kada apa-apa. Dhaifa artinya lamah banar, artinya kada apa-apa jua. Ujar sifat 20, "Alla ta'tsira li syai'in minal kainat bi syai'in ma." Ini sudah jadi darah daging, mulai kita nang balum babulu lagi katiak tah, sudah nang kaya ini itikat. Artinya mulai balik berakal sudah kaya ini, la ta'tsira li syai'in minal kainat bi syai'in ma. Walau kaya apa setan bakumpul handak maanu kita, inya handak banar aja. Tapi kada badaya jua, inna kaida syaitan kana dhaifa. Lalu apabila sudah setan itu tipunya itu tadi dhaif, guna apa kita malawan urang nang dhaif jua? Nah, kalau urang nang dhaif tu kita lawani, kita tu rasa-rasanya rasa bungulan rasanya. Nah, mbah macam apa? Nah, lalu di sini ada ulama yang mamaham, kalau la ta'budu syaitan, itu pahamnya, ya kah? Pahamnya tah, ya kah? Wa'buduni, aku aja nih ikam sambah. Guru. Di dalam innahu lakum aduwwum mubin, ini memberi paham pulang, wa ana lakum muhibbun mubin atau habibun mubin. Kalau syaitan itu lakum aduwwun mubin, wa ana lakum habibun mubin. Fasyghalu bil habib watrukul adu. Ikam lawan kakasih aja, jangan manggaduhi musuh, apalagi musuh tu tadi dhaif jua. Baik lawan kakasih. Kalau kita malawan musuh, lawan kakasih tatinggalakan, tabalakangi. Ini urang nang habis pintar, tabalik bungul. Bini dalam kamar, musuh di luar rumah, kabaran turun. Bini tapisah, baik balukup di kamar. Ya hura ahoy daripada bakalahi. Itu satu lurung daripada urang-urang nang kawa diikuti, lurung muharabatus syaitan tadi, yaitu dengan menghadap Allah aja. Jangan dilayani syaitan itu, jangan dilayani. Dengan jalan tidak melayani, sudah. Istilah urang bajajual tah. Amun kada ada nang melayaninya, kada ada nang apa, manukarinya, apa habar maulahnya bajualan lagi? Hah? Ampihan aja ber tah saling banyakan nya maulah di pabrik, tapi kita jangan ada nang nukarinya, ampihan pabriknya itu kada nya maulah lagi ya. Kalau nang manukari jua ada atau sebagainya. Babinian nang pina bajajualan daging mendaging ni tah. Amun kada ada nang nukarinya lagi, ampihannya bajualan. Tagal, nah tagalnya ni nih. Tagal, nah ini tadi. Lalu rami ya. Ini ada ciri baru pang. Kada ada ciri baru, ciri bakas namanya. Nya mintu aja. Ingat dulu lah. Ada dalam kitab waktu ngaji di Bangil. Murid batakun lawan, anu, murid balapur lawan guru. Guru, ujar si murid. Daging guru ai larang banar. Dijawab oleh guru, murahakan. Macam apa supaya murah guru? Jangan ditukari. Iya. Nah, itu ya. Nah, itu. Kita kada nukari. Kada pasainya. Amun ada nang nukari bebangat inya. Nah, itu. Lagi pulang lah mahadapi lawan maling tadi, lawan musuh tadi. Kakasih kita tertinggalakan, tabalakangi. Nah, inilah paham isyarat. Paham isyarat itu alla ta'budu syaitan, lakin u'buduni. Innahu lakum aduwwum mubin, wa ana lakum habibun mubin. Fashtaghilu bil habib, watrukul adu. Baik ikam lawan kakasih aja. Apalagi inna kaida syaitan kana dhaifa jua. Itu satu lurung telah nang kawa diikut jua lurung ini. Maka banyak urang nang masuk di sini nyaman. Nyaman. Lulu gua gua. Setan-setan sorang-sorang. Nah, sorang lawan Tuhan aja. Apa hikmatnya Allah Ta'ala maulahkan hantu? Soal. Jawab. Itu hantu diumpamaakan nang kaya anjing. Anjing. Inguan pagustian kita. Disuruh oleh pagustian, "Hai anjing, apabila kakasihku nitu nah jauh daripada aku, handaklah ikam takutani supaya inya baparak lawan diaku." Jadi pabila kita nang ini jauh lawan Allah Ta'ala, lalu si hantu tu nang kaya handak menerkam lawan kita. Kukung, kukung, kukung. Itu hikmatnya, rahasianya supaya kita lawan Allah Ta'ala tu jadi muqarrabin terus. Jadi muqarrabin semuanya. Pabilanya ada pina muba'adin, bajauh sedikit aja ada jauhnya, datang aja lalu gangguan, datang aja musibah, datang bala. Hikmahnya bala musibah itu semuanya adalah supaya kita takarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah maksud daripada sebagian ahkamil hakimin. Nang ngaran ahkamul hakimin itu hikmahnya. Nah. Maka dasar babukti zaman perang. Zaman perang bakalahi balik. Apa habar? Urang kafir kah? Ya tahapal sifat 20. Urang kafir hidup aja kah wahini, tahi lalat tu mati kah? Mati kah? Hafal Yasin. Hafal Yasin. Hafal, ujar Allah Bapak. Apa ada lagi kawalnya masih hidup, jadi ulun kada nyambat. Ada kawalnya. Yasin hafal sampai Turjaun. Turjaun. Hafal tak Turjaun? Mbahnya merdeka, jangan urang nang kafir. Kita ni kan salah-salah kada ingat lagi malaku tukul. Karena asik maurus dunia. Batahi. Ujar bubuhan Rajiv Gandhi, dunia batahi, batahi, batahi. Asik maurus nitu, kada ingat lagi Quran, bujur kada? Ada nang semingguan nih, sehari semalaman kada terbuka-buka Quran, bujur kada? Bujur kada? Inya aman, coba ya kaya musim perang. Jadi bagus jua datang bala musibah tu, lalu aja tenang. Lalu baparak lawan tuan guru, jar ulun kada kawa lagi nah, lawan pian aja sudah nah. Ulun ni minta doakan lawan pian, apa jar pian aja, bari ja ulun amalan nah, napa nang kaya ini ulun nah, bini ulun bukah, anak ulun barisukan, utang ditagih urang. Kada kawa lagi nah, minta amalan aja, jar guru. Guru nang bujur jua pang. Baca nyawa nini, baca nang bujur, antakan nang salah. Eh, nini ja baca nyawa nah. Cari kena menyan, menyan putih. Munnya kadada kena menyan putih, karbet. Beruntung walau beruntung mana. Ini cucu pian kada baduit. Datangakan nah barang isuk handaki di bawah kamar ulun. Datu. Beruntung waluh, beruntung rupanya cucu sidin rupanya kan. Nah, nya tatakunakan ka situ matinya kita ni pabila kasusahan itu bukahnya tu kamana kamana kada tahu lagi nih. Ada nang bukah kaya artinya ya dukun, ada nang kaya datang kaya tuan wali lah, ada masing-masing lah. Padahal hikmahnya itu nang jadi kita ini diadakan serangan-serangan pada lahirnya, padahal hakikatnya untuk menambah lawan kita takarub kepada Allah SWT. Maha suci Tuhan daripada sifat kada bijaksana. Dalam Asmaul Husna lo, Al-Adlul Latiful Khabir. Kada sunyi daripada lutufnya, kada sunyi daripada keadilannya. Ya tuh, kada sunyi. Ujar Habib Ali, khalaqal khalqa li hikmah, tapi wa tawa alaiha ilma. Mun orang mengerti akan inya sasar lawan Tuhan tu sasar ba. Huh. Lagi model orang tabakakasihan lah lawan umanya. Sasar umanya tu pina maninjak, sasar bapeset pingkutan. Nah, ini jadi mun kita mengerti situlah sambil memikirkan mau tetangis pian. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, baginikah sampian terhadap hamba? Padahal wa in kuntu lastu ahlan lidzalik. Hamba kada patut dibukakan rahasia ini. Tapi dalam panitu sampian tetap bukan rahasia hikmahnya ini kada. Nah, mau tatangis tak? Tangis kasukaan. Karena memandang anugerah Tuhan membukakan. Nang sorong kada ahlinya dibukakan sehingga pas dilawan napa nang dimusuhi. Cuma itu pang tadi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kullun fi falakin yasbahun. Ya kalau lah, ha? Ya kalau lah, ha? Inya kada tahu lagi. Innamal a'mal bil khawatimiha. Kada tahu. Urang tuha-tuhaan tu nang paling dikhawatirkannya nang ini ja. Kahabisan itu nang mun rahatan ingat ja lawan Tuhan. Ayu pang mun rahatan mikirakan batahi, batahi dunia, batahi. Rahatan mikirakan ngini atau maitung-itung kan apakah, maramal-ramal kan apakah, apa habar? Kan kahabisannya ini, nah iyanya assalamualaikum. Pot takantut, apa habar? Batal sanyaannya. Nang kaya ini jua sahinak aja lagi nih. Nang ada lupa ja lawan Tuhan. Napa ngarannya tu? Mati lupa, mati lupa. Padahal asalnya ingat banar nih, ingat aja mbah nang tadi sumbayang nah, ya kalo banyabak handak kahabisan sekali. Ale, jakanya kum pot ayu pang, kum pot ayu pang. Ini ale pot. Nah, iya di bapa ikam. Ale pot, umat tababak banar itu, apalagi urang nang bawas-was banar. Tapi mun sumbahyang jar arwah bapa kawa ja dibuliki pulang. Kum pot kawa ja. Amun nang ini dimapa buliki lagi? Nya kawa buliki lagi ya, nah iya nene. Bahkan inya nyaman-nyaman pang. Tapi kita ni kan ada rojaknya, kada kaup aja sabigi. Ada rojaknya, jadi kawa aja mamesam sebelah-belah muntung tamesam, sebelahnya nang pina masam. Hanya hati nih, takutan ada, harap ada ya kalo. Imbah sudah haji sudah kita nih, rumah ada, babini ada, ada nang baminantu, ada nang bacucu, babuyut, inta cicit sudah. Ya, ini aja lagi nih kena kahabisannya nih kena nah, siapa tahu. Kada tahu lagi, ujar arwah bapa lumba tutan, lumba tu balum, tutan tu tentu. Hiih, lumba tutan sidin tu lo, ujar arwah bapa. Lumba tutan balum tentu sidin. Arwah bapa ulai pender sidin pian ganjil limbah nang sudah didapati ruhani datu tu. Nang 20 hari 20 malam nang kisah ulun pian tu ganjil, pender sidin tu ganjil-ganjil hikmahnya. Lumba tutan sidin. Bola masih baguling di sidin, kubut baluman turun, paliwit balum ditiupnya. Jadi biar 10-0 tah, balum tentu kalah lagi. Balum tentu kalah lagi. Ya kalo, tapi kalau sudah paliwit, inya kubutnya nah memuntal ka bendera nih kaya seorang sepak bola nah. Kadada kisah lagi bolanya diambilnya, biar kaya mapa tariknya. Kada kawa lagi, tetap sudah 10-0. Kamerun kalah. Walaupun Kamerun tu harat-harat ngarannya ada nang makan aki, ngarannya makan aki. Ngaran kalah. Lamun kuman tak cucuk aja pang itu. Makan aki, harat banar kalau aki dimakannya teh. Kalah jua. Kalah jua. Nah, jangan kita minta lawan ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Kada tahu lagi ya, berdoa nang kaya itu, ujar Nabi, "Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah." Ujar Nabi, kita ni nangapa aja sudah presiden kita beucap gini, siap laksanakan. Minta kalau lah, sudah presidennya kaya itu, artinya komandan kita nih, "Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah." Siap laksanakan, muqinunnya lah bil ijabah. Hah? Wa antum muqinun. Kalau bicara, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah." Yakin diterima Tuhan, apalagi orangnya berkumpul berapa banyaknya. Maras saja Tuhan melihat orang nang kasihan kumpul-kumpul jauh-jauh kada ada tujuan kecuali handak mati beiman aja. Ini handak mati beiman aja kalau kada tahu tujuan, ini ada lain pang. Ah, ulun ja kada tahu di tujuannya, ulun asa umpat aja nah. Sabuting aja sudah kita berniat salah berataan. Pendeknya aku ke situ kemari beribadat handak mati beiman aja. Maka wa innama likulli imri'in ma nawa, ujar Nabi jua napa niatnya. Itu aja, mudah-mudahan mati beiman aja habis aja. Ini isuk nah, ka Muntai itu. Kira-kira pukul 2, setengah 3 kalau tulak ka Muntai, bemalam di Muntai. Isuk harinya pulang sana ka Birayang, bah ka Birayang pulang, Masjid Sulaha minta pulang jar. Barabai ni, nang maadakan situ kai anu julak, Julak Nurani, lawan Abah Wahab Marina jua tu, maadakan di Sulaha. Ayo aja, insya Allah pukul 3, setengah 3 datangi di Sulaha. Karena ada secungul. Insya Allah seharian kita mudah-mudahan dikabulakan Tuhan niat kada. Kada apa-apa, mudahan mati beiman aja tu aja habis. Pas itu kembali mati beiman habis. Biar matinya di higa bini jua tapi beiman. Ada arwah julak berdoa kada. Unda aja julak berdoa mudahan umur unda habis di higa guru unda. Oh, jua pina nang kaya itu nih. Ini sidin ada jua Imam Ghazali bisi murid. Muridnya itu boleh ungak, ungak handak membaca syahadat kada kawa. Padahal urang Imam Ghazali, Imam Ghazali itu murid pian lah, ungak-ungak handak mati kada kawa mengucap kalimat syahadat. Itu kah Imam Ghazali datang betungkat. Hanyar tungkat sidin aja masuk guru ai ka rumah itu gedabawan, rumah itu gedabawan. Kada bisa lihat orangnya gedabawan. Banyak sunyi gedabawan itu. Kada paham Habib gedabo. Gedabo tu kan artinya kita bubuhannya. Ini gedabo tu. Hilang gedabo, lalu kawa membaca la ilaha illallah. Selesai. Ditakuni urang Imam Ghazali, kenapa nang gedabawan tadi itu justru iblis nang mahaur itu buka, kada wani lawan tungkat unda. Nang bakisah guru bangil, ham jar sidin, matinya jangan kada betawassul jar guru bangil. Tawajuh jar sidin, murabatoh jar sidin, itu bicara waktu nang kita betarekatan tu guru. Kalau ada kalau tawajuh, murabatoh, ada kalau lah, ya kalau lah, nah, kalau saya dulu. Inya nah mengingatakan guru dulu sebelum berzikir. Kena mbah tuntung berzikir mengingatakan guru. Mengingatakan guru tu maksudnya minta lawan Allah Ta'ala berkat guru. Kada lamun guru ini nang dipintai, buh. Ah, tapi kaidah guru Sukul ni hafal banar. Napa jar? Innal umur bimaqasidiha kah? Iya kalo lah? Iya kalo lah? Ada kalo lagi min haitsu anna lil wasail napa? Hukmal maqasid, tapi ada pang istisnanya kalo tak. Ini kaidah ada kalo istisnanya. Nah, mudah-mudahan kita sama-sama doakanlah. Kena kita munnya sama-sama beiman di surga kena nang raminya kita besitu bepaluk bepagut situ kena kita beelang-elangan situ kena nang iyanya. Di situ kena kita mudah-mudahan lah. Ulun doakan, pian doakan jua, walaupun sudah jalik jua kan. Dah mati beiman aja habis itu lah, ya Allah. Nah, itu aja kita. Biar bisa duit miliar pakai jual mati beiman kan ya, itu lah. Hei. Biar bini ampat aja mati beiman pulang ya. Mudahan lah sama-sama nih. Nah, sama doakan lah, mintakan Tuhan berkat guru-guru mudahan berataan. Matinya beiman berataan, diampuni dosa berataan, ya kan? Mudah-mudahan kena kita di surga nang bakarubutnya di situ, ayu ja situ. Apalagi guru-guruan kena masuk surga nih. Bah, nyaman banar sidin nenek. Itu nah Nabi Muhammad di atas, di bawahnya guru. Han, napa? Sebab kada ada pang nang paling tinggi derajat daripada sasudah nubuah, selain daripada derajat napa? Ulama kada. Nah, ada kita ni barang jadi murid sidin barang, ini biar tuha tetap murid jua. Biar tuha tetap murid jua lah, mbak ada jua kalau gurunya di atas. Ini pang ada pulang sampai wa fauqa kulli dzi ilmin alim, sampai nyata. Nah, wassalam deh kita masih ada. Jadi kita ni kaya mapa tuhanya tetap anum. Sebab yang di atas pada kita ni tuha pada kita gitu itu lah. Nah, mudah-mudahan tadilah sama-sama. Oh, babinian, babinian doakan lalakian nih. Dahan mati beiman. Mun mati nyaman tak sudah, sudah merasa aja. Mati nyaman sudah aja. Mati beiman kan. Dah mati beiman perasaan. Insya Allah berkat Habib Ali nih. Ini siapa haul Habib Ali nih? Hari Arba Dudi nih. Arba Dudi nih haul Habib Ali nih. 20 Rabiul Tsani ya kada? 20 Rabiul Tsani. Nah, haul Habib Ali. Habib Maulid. Rami banar orang nih di Jawa. Haul. Apa jani tulak ikam? Mati beiman, mudah-mudahan berkat nabi-nabi, berkat guru-guru kita, mudah-mudahan mati beiman berataan. Situ aja aku bilang dibaca dulu lah. Mudahan ada manfaatnya. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna. Nas'aluka ya Allah husnul khatimah fi khair wa afiyah wa sallallahu alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah.